Imagínate vivir en un mundo donde el sol aún no existe. Un mundo de tinieblas eternas, agua infinita y monstruos que devoran a los dioses. En ese vacío nació un ser que nadie quería nombrar, mitad hombre, mitad bestia, con cabeza de perro sin pelo, ojos que arden como carbones y pies al revés. Los mexicas lo llamaron Xolotl, el gemelo maldito, el guardián de los muertos, el que acompaña al sol en su viaje nocturno por el inframundo. Dicen que aún camina entre nosotros cuando los perros aúllan sin razón, y que un día regresará para cobrar la deuda que el universo le debe. ¿Te atreves a conocer la verdadera historia del dios que hasta Quetzalcóatl temía mirar a los ojos? Bienvenido a la historia prohibida de Xolotl. En los tiempos antes del tiempo, cuando todavía no existía el quinto sol ni la tierra firme, los dioses vivían en el caos primordial. Tezcatlipoca y Quetzalcóatl, los dos grandes gemelos creados por Ometecoatl y Omecíhuatl, los señores de la dualidad, acababan de destruir al monstruo Zipacli, y con sus restos habían formado el mundo que hoy pisamos. Pero la creación nunca es limpia. Siempre queda una sombra, en el instante mismo en que Quetzalcóatl salió del vientre divino. Perfecto, radiante, cubierto de plumas de quetzal verdes y brillantes como el jade más puro, otro ser fue expulsado al mismo tiempo, pero por la puerta trasera del universo. Nadie lo esperaba, nadie lo quería. Era idéntico a su hermano en fuerza y sabiduría, pero torcido, invertido, monstruoso. Donde Quetzalcóatl tenía plumas resplandecientes, él tenía la piel arrugada y negra del perro Xoloitzcuintle, sin un solo pelo. Donde su gemelo tenía ojos de esmeralda que reflejaban la luz del amanecer, los suyos eran dos brasas rojas que parecían haber visto ya todas las muertes futuras. Sus pies... sus pies estaban al revés, los talones adelante, las dedos hacia atrás, para que nunca pudiera huir del destino que llevaba escrito en la carne. Y su rostro, un hocico alargado, orejas rotas, colmillos que no cabían en la boca, un perro con forma de hombre, un hombre con alma de bestia. Los otros dioses retrocedieron horrorizados, hasta Tonatiuh, el futuro sol. A un niño se escondió detrás de Tlaloc. Quetzalcóatl, el hermano mayor, por un suspiro, lo miró por primera vez y sintió que algo se rompía dentro de su pecho perfecto, porque sabía, desde el primer latido, que ese ser deforme era su otra mitad, su sombra viva, su deuda eterna. Ometecoatl, el padre-madre dual, habló con voz que era a la vez hombre y mujer. Este también es mi hijo. Lo llamaréis Xolotl. Significa el monstruo, el deformado, el que camina hacia atrás, porque él será el reverso de todo lo bello que creéis. Donde haya luz, él llevará la oscuridad. Donde haya vida, él llevará la muerte. Pero sin él, nada de lo que hagáis durará. Xolotl no lloró al nacer. Los perros no lloran. Solo miró a su hermano con esos ojos que ya sabían demasiado y pronunció sus primeras palabras, roncas, como si le doliera hablar con lengua humana. Hermano, yo seré lo que tú nunca podrás ser. Tú crearás mundos. Yo los acompañaré cuando se acaben. Quetzalcóatl intentó abrazarlo. Xolotl se apartó, y al hacerlo, sus pies invertidos dejaron huellas que apuntaban hacia el abismo. Desde ese día, los dioses le dieron la espalda. Lo relegaron al último rincón del cielo, cerca de Mictlán, el inframundo, donde los muertos esperan sin nombre. Le asignaron los trabajos que nadie quería: ser el guardián de los difuntos, el guía de los rayos que parten los árboles, el portador de las enfermedades que recuerdan a los hombres su fragilidad, y sobre todo, el compañero inseparable del sol en su viaje nocturno por las 9 regiones de la muerte. Pero lo peor no fue el rechazo de los dioses. Lo peor fue la mirada de su propio hermano gemelo, Quetzalcóatl, el más sabio, el más hermoso, el más amado
nunca volvió a mirarlo directamente a los ojos. Ixolotl, que amaba a Quetzalcóatl más que a su propia existencia, guardó ese dolor en lo más hondo de su pecho canino, donde todavía arde como una estrella muerta, porque los gemelos divinos no pueden existir el uno sin el otro. Uno es la mañana, el otro es la noche que se traga la mañana. Y así comenzó la larga soledad del dios perro, una soledad que pronto se convertiría en la mayor prueba que jamás enfrentaron los cielos mexicas. Los dioses habían fallado 4 veces. 4 soles anteriores habían nacido y muerto, devorados por su propia arrogancia o por la furia de sus hermanos. El cuarto sol, el de los gigantes de agua, había terminado cuando Tezcatlipoca raptó a la esposa de Tlaloc, y el dios de la lluvia, enfurecido, inundó el mundo con lágrimas de fuego. Todo se convirtió en ceniza y agua. La humanidad entera pereció, excepto unos pocos que Quetzalcóatl logró salvar, convirtiéndolos en peces. Ahora, en el vacío que quedó después del diluvio, los dioses se reunieron en Teotihuacán, la ciudad que aún no existía para los hombres. Estaban cansados. Sabían que para que naciera el quinto sol, el mundo actual, alguien tenía que sacrificarse, alguien tenía que saltar a la hoguera sagrada y convertirse en el nuevo astro rey, Nanahuatzin, el dios enfermo, y humilde cubierto de llagas, y Tecusistecatl, el señor orgulloso vestido de plumas ricas, se ofrecieron. Encendieron la gran pira durante 4 días y 4 noches. Tecusistecatl intentó saltar 4 veces, y 4 veces retrocedió, cegado por el miedo. Nanahuatzin, sin dudarlo, cerró sus ojos llenos de pus y se lanzó al fuego. Se convirtió en el sol, pero estaba inmóvil en el cielo. No se movía. Los dioses comprendieron el terrible secreto. Para que el sol camine, alguien más tiene que pagar el precio más alto. Alguien tiene que acompañarlo cada noche por el Mictlán, el inframundo de 9 niveles, luchando contra los muertos y los demonios para que pueda renacer al amanecer. Todos miraron al suelo. Nadie quería ese destino. Entonces, desde la esquina más oscura del consejo, se oyó un gruñido bajo, como el de un perro que ha esperado demasiado tiempo. Xolotl dio un paso adelante. Sus pies al revés dejaron huellas que apuntaban hacia el abismo. Sus ojos rojos brillaban más que nunca. Hermano, dijo mirando directamente a Quetzalcóatl, por primera vez en siglos, tú creaste este mundo con tus manos perfectas. Déjame a mí sostenerlo con mis patas torcidas. Quetzalcóatl quiso protestar, pero la voz se le quebró en la garganta. Los otros dioses suspiraron aliviados. El monstruo se ofrecía. El deformado aceptaba ser el eterno esclavo del sol. Xolotl se acercó a la hoguera donde aún ardía el cuerpo de Nanahuatzin. Con sus propias garras se arrancó el corazón. No gritó. Lo levantó hacia el cielo y lo arrojó al fuego. De la sangre que brotó, nació la primera estrella de la tarde, Tlahuizcalpantecutli, el señor del amanecer crepuscular. Pero también nació algo más, el pacto eterno. Desde ese día, cada atardecer, cuando el sol se debilita, Xolotl se transforma, se convierte en el eje del universo, toma la forma de un enorme perro negro con ojos de fuego y guía al sol moribundo por las 9 regiones infernales del Mictlán. Cruza el río Apanohuaya, donde los muertos nadan entre serpientes. Pasa entre las montañas que chocan entre sí, Tepexochitl y Tepetl Monamictía. Soporta el frío que rompe los huesos en el Itzeecayan. Cruza el campo de obsidiana que corta la carne, Itztepetl. Lucha contra los jaguares que devoran corazones. Y en la última región, el Chicuna Mictlán, entrega al sol al Señor de los Muertos, Mictlantecutli, para que descanse. Pero eso no es lo peor. Lo peor es que cada noche, cuando termina su labor, Xolotl debe morir también. Se desgarra a sí mismo. Se convierte en ceniza y al amanecer, renace de sus propias heridas para repetir el ciclo. Los dioses lo celebraron. El quinto sol comenzó a moverse. Los hombres pudieron nacer de nuevo, esta vez hechos de maíz por el propio Quetzalcóatl. Pero Xolotl, se quedó solo en la oscuridad eterna. Su hermano,
ahora glorioso creador de la humanidad, nunca le dio las gracias. Nunca pronunció su nombre en voz alta. Y en lo más profundo del inframundo, el dios perro comenzó a guardar un secreto que cambiaría todo. Cada sacrificio que hacía le daba más poder. Cada muerte voluntaria lo acercaba más a la venganza. Porque un día, cuando el quinto sol se debilite, cuando los hombres olviden los pactos antiguos, Xolotl dejará de acompañar al sol. Y entonces, el universo entero pagará la deuda que tiene con el gemelo olvidado. Los siglos pasaron como un suspiro para los dioses, pero para Axolotl fueron una herida que nunca cerraba. Cada noche cumplía su juramento. Arrastraba al sol moribundo a través del Mictlán. Moría con él y renacía antes del amanecer. Su cuerpo se llenaba de cicatrices invisibles, su alma de un resentimiento tan antiguo como las estrellas. Mientras tanto, Quetzalcóatl había descendido a la tierra. Se había hecho hombre rey y gobernaba la mítica Tollán, la ciudad de los toltecas, un lugar de oro, plumas y maravillas, donde los hombres aprendieron las artes, la agricultura y el calendario. Los campos daban 2 cosechas al año. Las mazorcas eran tan grandes que un solo hombre apenas podía cargarlas, y las paredes de las casas brillaban con turquesa y obsidiana. Tollán era el sueño hecho piedra, pero Tezcatlipoca, el espejo humeante, el eterno rival, no soportaba ver a su hermano gemelo adorado por los mortales. Una noche, usando sus poderes de engaño, se presentó en Tollán disfrazado de viejo vendedor de chile. Llevaba un espejo pequeño en la mano y gritó en la plaza: «¿Quién quiera verse tal como es? ¡Que venga!». Los toltecas, curiosos, se acercaron. Cuando Quetzalcóatl miró el espejo, vio reflejado no su rostro perfecto, sino el de un anciano borracho, enfermo y derrotado. El horror lo invadió. Tezcatlipoca había mostrado la verdad oculta, que incluso los dioses envejecen, se cansan y mueren. Quetzalcóatl, desesperado, buscó consuelo en el pulque. Bebió hasta perder la razón. En su embriaguez, cometió el acto prohibido. Durmió con su propia hermana, la bella Quetzalpetlatl. Al amanecer, la vergüenza lo devoró vivo. Los sacerdotes lo acusaron, el pueblo lo abucheó, y Tollán comenzó a derrumbarse en guerras y hambrunas. Fue entonces cuando Quetzalcóatl, por primera vez en milenios, pronunció el nombre que tanto había evitado: «Xolotl, hermano mío, ven». El dios perro apareció en la penumbra del palacio, con sus pies al revés y sus ojos rojos llenos de una emoción que nadie supo leer. ¿Alegría? ¿Dolor? ¿Venganza? Quetzalcóatl, con lágrimas en los ojos, le pidió lo imposible: «Quédate aquí, gobierna en mi lugar, salva a mi pueblo. Yo debo partir al exilio para expiar mis pecados. Prometí regresar un día desde el este, sobre las aguas, pero hasta entonces, Tollán es tuya». Los toltecas miraron horrorizados al monstruo que su rey les dejaba como heredero. Xolotl alzó la cabeza y habló con voz que hizo temblar las columnas de serpiente emplumada. «No, hermano, tú huiste de mí cuando nací. Me dejaste cargar al sol cada noche mientras tú eras adorado. Ahora no puedes darme tu corona rota. Tollán caerá porque así lo quisiste tú, no yo». Quetzalcóatl intentó tocarlo una última vez. Xolotl se transformó en un rayo y desapareció, dejando solo el olor a tierra mojada y sangre. Esa misma noche, Tezcatlipoca desató su furia final. Hizo llover fuego y jaguares sobre Tollán. Los palacios se derrumbaron, los artistas huyeron, los sabios se suicidaron. Quetzalcóatl, vestido de plumas negras, partió hacia la costa del Golfo, construyó una balsa de serpientes y se perdió en el horizonte, jurando regresar un día, en el año Seacatl. Y Xolotl, observó desde lo alto cómo la ciudad que pudo haber sido suya se convertía en ruinas. Por primera vez sonrió con sus colmillos rotos, porque ahora sabía que la deuda crecía. Los hombres olvidarían los nombres antiguos, confundirían a los dioses con hombres barbudos que llegarían del mar. Y cuando llegara ese día, cuando el quinto sol comenzara a tambalearse, él ya no estaría allí para sostenerlo. La traición había sido completa. No solo la de Tezcatlipoca,
sino la de su propio hermano. Y el dios perro guardó ese dolor como quien guarda una obsidiana afilada bajo la lengua. El quinto sol ya brillaba en lo alto, pero los hombres que caminaban bajo él seguían siendo frágiles, hechos de madera o de ceniza. Criaturas que apenas duraban un suspiro. Quetzalcóatl, desde su exilio en el este, no podía soportar que su creación fuera tan imperfecta. Decidió dar a los mortales una última oportunidad. Crearía una humanidad verdadera, de carne y hueso, capaz de recordar, de amar y de sufrir. Para eso necesitaba huesos. Huesos antiguos, los restos de las generaciones anteriores que dormían en el Mictlán bajo la custodia celosa de Mictlantecutli y su esposa Mictlancihuatl. Nadie había osado bajar al inframundo y regresar con vida. Nadie, excepto el único que ya moría y renacía cada noche. Quetzalcóatl apareció en la oscuridad eterna donde Xolotl descansaba entre dos muertes, exhausto, cubierto de heridas que nunca terminaban de cerrarse. Hermano, dijo Quetzalcóatl con voz temblorosa, una vez más, necesito tu ayuda. Baja conmigo al Mictlán. Solo tú conoces todos los caminos, todos los engaños. Roba los huesos para que pueda crear a los hombres de verdad. Xolotl lo miró largamente. En sus ojos rojos danzaba algo que ya no era solo dolor, sino un fuego frío. Ahora sí me necesitas, creador perfecto. Después de abandonarme, después de dejarme cargar tu sol mientras tú huías avergonzado, muy bien, bajaré, pero esta vez será bajo mis condiciones. Descendieron juntos al inframundo. El viaje fue silencioso, cargado de palabras no dichas. Cruzaron los ríos de sangre, los campos de cuchillos, los vientos que arrancan la piel. Al llegar al 9º nivel, Mictlantecutli los recibió sentado en su trono de huesos, con una sonrisa que era solo calavera. Los huesos que buscas están aquí, dijo el Señor de los Muertos. Pero solo te los daré si cumples mi prueba. Toca la caracola que está a mi lado y haz que suene. La caracola estaba perforada, imposible de sonar. Quetzalcóatl sopló hasta que sus mejillas se hincharon, pero no salió sonido alguno. Xolotl, en cambio, llamó a las hormigas del inframundo para que entraran en la caracola y a los gusanos para que la perforaran de verdad. Luego invocó a las abejas salvajes para que volaran dentro y produjeran el zumbido. La caracola sonó como un trueno. Condi Asian, Tambrengui. Mictlantecutli, furioso por el engaño, gritó: «Tomad los huesos, pero no saldréis vivos». Entregó un saco con los preciados restos y, en cuanto los dioses se dieron la vuelta, ordenó a sus sirvientes que cavaran un foso profundo y lo cubrieran de tierra. Quetzalcóatl cayó en la trampa y quedó enterrado. Los huesos se esparcieron y se rompieron en 1000 pedazos. Cuando logró salir, desesperado, contó los fragmentos. Ya no eran huesos enteros, sino astillas, grandes y pequeños, algunos rotos, otros casi polvo. Xolotl lo miró y por primera vez en milenios habló con algo que parecía ternura. «No llores, hermano. Así deben ser los hombres, desiguales, rotos, imperfectos. Unos altos, otros bajos, unos fuertes, otros débiles. Así serán interesantes». Pero Mictlantecutli no había terminado. Envió a sus Quetzalcóatl, aves demoníacas con plumas de quetzal y cuerpo de serpiente. Para perseguirlos, Xolotl se transformó en el Xoloitzcuintle doble. Xolotl Axe, el árbol de algodón. Xolotl Mazatl, el venado. Y Xolotl Toctli, el conejo, creando así las 3 formas que aún hoy llevan su nombre. Confundió a los perseguidores y permitió que Quetzalcóatl escapara con el saco roto. Al llegar a la superficie, Quetzalcóatl molió los huesos en un mortero sagrado. Luego se cortó el pene y dejó caer su sangre divina sobre la harina de huesos. Otros dioses hicieron lo mismo. De esa mezcla sangrienta nació la humanidad actual. Nosotros, los que hablamos, los que lloramos, los que morimos de amor y de miedo. Pero Xolotl no participó del sacrificio final. Se quedó atrás,
observando, porque sabía la verdad que Quetzalcóatl aún ignoraba. Cada hueso roto que habían robado llevaba grabada una deuda, y esa deuda tenía su nombre. Desde entonces, cuando un niño nace en Mesoamérica, se le entierra el ombligo en la tierra y se dice que un perro Xoloitzcuintle lo vigila para que no se lo lleven los espíritus del inframundo, porque solo el perro sin pelo puede cruzar la frontera entre la vida y la muerte. Solo él puede guiar al alma nueva o reclamarla. Y Xolotl esperó. Siguió acompañando al sol cada noche, pero ya no por amor. Lo hacía porque cada muerte le daba más fuerza. Cada hueso robado le acercaba más al día en que ya no sostendría nada. El quinto sol ya envejece. Sus rayos queman más débil cada año. Las cosechas se marchitan. Los terremotos sacuden la tierra como si algo enorme se diera la vuelta en su sueño. Los ancianos mexicas lo sabían. Cuando llegue el año Seacatl, el mismo en que Quetzalcóatl partió, el dios emplumado regresará desde el mar del este para reclamar su trono. Y regresó. Pero no vino en balsa de serpientes, ni con plumas de quetzal. Vino en grandes casas flotantes, con barba, armadura de hierro y cruces que ardían en la noche. Los hombres lo llamaron Hernán Cortés. Los sacerdotes de Moctezuma lo miraron y vieron cumplida la profecía. Se arrodillaron, le entregaron el imperio. En las sombras del palacio de Tenochtitlán, mientras las pirámides ardían y el lago se teñía de sangre, algo se movió por primera vez en milenios. Xolotl abrió los ojos en lo más profundo del Mictlán y dejó de caminar. El sol se detuvo en mitad de su viaje nocturno. Los muertos dejaron de cruzar el río. Los perros Xoloitzcuintles de toda la tierra aullaron al unísono. Un lamento que hizo temblar las estrellas. Porque Xolotl ya no acompañaba. Ya no moría cada noche. Ya no renacía. En el silencio absoluto que siguió, el dios perro subió por primera vez a la superficie sin transformarse. Sus pies al revés pisaron las calles destrozadas de Tenochtitlan. Nadie lo vio. Los conquistadores estaban ocupados contando oro. Los vencidos estaban ocupados muriendo. Xolotl se detuvo frente al templo mayor, donde antes se alzaba la estatua de su hermano. Ahora solo quedaban ruinas y una cruz clavada en la piedra. Allí habló, y su voz fue el viento que aún hoy recorre los volcanes. Ya no cargaré más tu sol, hermano. Tú creaste este mundo y lo entregaste a extraños. Tú prometiste regresar y regresaste con el rostro de la destrucción. Yo cumplí cada noche mi promesa. Tú rompiste todas las tuyas. Entonces Xolotl alzó la cabeza y miró directamente al cielo. Con una sola garra rasgó la bóveda celeste. El quinto sol se estremeció, sangró luz y comenzó a caer. Pero antes de que tocara tierra, antes de que el mundo terminara en fuego y agua como los 4 soles anteriores, Xolotl hizo algo que nadie esperaba. Se arrodilló y lloró, porque incluso el monstruo, incluso el gemelo olvidado, incluso el dios más temido, amaba a su hermano. Amaba a los hombres rotos que habían nacido de huesos robados. Amaba este mundo imperfecto que había cargado sobre sus patas torcidas durante miles de años. Con lágrimas de sangre, Xolotl volvió a tomar la mano invisible del sol y lo empujó una vez más hacia el amanecer. Pero esta vez, dejó una advertencia grabada en cada perro sin pelo, en cada eclipse, en cada noche sin luna. Seguiré caminando hasta que los hombres recuerden mi nombre, hasta que pronuncien Xolotl sin miedo, hasta que entiendan que sin la sombra, la luz no significa nada. El día que olviden del todo, ese día dejaré de caminar de verdad, y entonces no habrá sexto sol, solo oscuridad, porque yo soy Xolotl, el gemelo que nunca fue amado, el monstruo que sostuvo el universo cuando todos miraron hacia otro lado. Y mientras un solo perro Xoloitzcuintle aúlla a la luna, yo seguiré aquí, esperando. El sol salió esa mañana sobre un México herido, y sigue saliendo. Pero cada vez que un perro sin pelo te mira fijamente a los ojos, recuerda que no estás solo. Alguien camina detrás de él, con pies al revés, con ojos que arden como carbones.
y con un corazón que aún late por nosotros. Fin.